سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, onderweg. onderweg. په لاره. Hij rijdt op zijn motorfiets. Hij rijdt op zijn motorfiets. هغه خپل موټرسایکل چلوي. Hij rijdt op zijn fiets. Hij rijdt op zijn fiets. هغه خپل بایسکل چلوي. Hij gaat te voet. Hij gaat te voet. هغه په پښو ځي. Hij vaart met het schip. Hij vaart met het schip. هغه په کښتۍ کې ځي یا هغه په لویه کښتۍ کې سفر کوي. Hij vaart met de boot. Hij vaart met de boot. هغه په وړه کښتۍ کې سفر کوي. Hij zwemt. Hij zwemt. هغه لامبو وهي. Is het hier gevaarlijk? Is het hier gevaarlijk? آیا دا ځای خطرناک دی؟ Is het gevaarlijk om alleen te liften? Is het gevaarlijk om alleen te liften? آیا دا خطرناکه ده چې یوازې سفر وکړي؟ لفټن په لاره کې روانو موټرو ته لاس ورکولو ته وایي. Is het gevaarlijk om 's nachts te gaan wandelen? Is het gevaarlijk om 's nachts te gaan wandelen? آیا دا خطرناکه ده چې د شپې قدم ووهې؟ Wij zijn verkeerd gereden. We zijn verkeerd gereden. موږ په غلطه لار روان یو. Wij zitten op de verkeerde weg. We zitten op de verkeerde weg. موږ په غلطه لار لاړو. Wij moeten omkeren. We moeten omkeren. موږ باید په شا وګرځو. Waar mag je hier parkeren? Waar mag je hier parkeren? ته چیرته کولی شې پارک وکړې؟ Is er hier een parkeerplaats? Is er hier een parkeerplaats? دلته د پارک کولو ځای شته؟ Hoe lang kun je hier parkeren? Hoe lang kun je hier parkeren? تاسو دلته څومره وخت پارک کولی شئ؟ Skiet u? Skiet u? آیا تاسو سکی کوئ؟ Gaat u met de skilift naar boven? Gaat u met de skilift naar boven? آیا تاسو د سکی لفت سره پورته ځئ؟ Kun je hier skis huren? Kun je hier skis huren? آیا تاسو دلته سکی کرایه کولی شئ؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Onderweg. Onderweg. په لاره. Hij rijdt op zijn motorfiets. Hij rijdt op zijn motorfiets. هغه خپل موټرسایکل چلوي. Hij rijdt op zijn fiets. Hij rijdt op zijn fiets. هغه خپل بایسکل چلوي. Hij gaat te voet. Hij gaat te voet. هغه په پښو ځي. Hij vaart met het schip. Hij vaart met het schip. هغه په کښتۍ کې ځي یا هغه په لویه کښتۍ کې سفر کوي. Hij vaart met de boot. Hij vaart met de boot. هغه په وړه کښتۍ کې سفر کوي. Hij zwemt. Hij zwemt. هغه لامبو وهي. Is het hier gevaarlijk? Is het hier gevaarlijk? آیا دا ځای خطرناک دی؟ Is het gevaarlijk om alleen te liften? Is het gevaarlijk om alleen te liften? آیا دا خطرناکه ده چې یوازې سفر وکړي؟ لفټن په لاره کې روانو موټرو ته لاس ورکولو ته وایي. Is het gevaarlijk om 's nachts te gaan wandelen? Is het gevaarlijk om 's nachts te gaan wandelen? آیا دا خطرناکه ده چې د شپې قدم ووهې؟ Wij zijn verkeerd gereden. We zijn verkeerd gereden. موږ په غلطه لار روان یو. Wij zitten op de verkeerde weg. We zitten op de verkeerde weg. موږ په غلطه لار لاړو. Wij moeten omkeren. We moeten omkeren. موږ باید په شا وګرځو. Waar mag je hier parkeren? Waar mag je hier parkeren? ته چیرته کولی شې پارک وکړې؟ Is er hier een parkeerplaats? Is er hier een parkeerplaats? دلته د پارک کولو ځای شته؟
Hoe lang kun je hier parkeren? Hoe lang kun je hier parkeren? تاسو دلته څومره وخت پارک کولای شئ؟ Skiet u? Skiet u? آیا تاسو سکی کوئ؟ Gaat u met de skilift naar boven? Gaat u met de skilift naar boven? آیا تاسو د سکی لیفت سره پورته ځئ؟ Kun je hier skis huren? Kun je hier skis huren? آیا تاسو دلته سکی کرایه کولای شئ؟ دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!